Witam, z tej strony Łukasz Krawczyk z firmy Zenex. Zapraszam Was do zapoznania się z naszą rozdzielnicą kasetową Zenergy MCC. Rozdzielnice kasetowe charakteryzują się tym, że każda jednostka funkcjonalna jest oddzielona między sobą. Dzięki temu jest w pełni bezpieczna nie tylko taka podstawowa praca, ale w przypadku uszkodzenia jednostki można ją sprawnie wysunąć, beznapięciowo wymienić komponenty, które uległy awarii, wsunąć z powrotem w pozycji test, przetestować i w pozycji praca uruchomić ponownie rozdzielnicę w bardzo krótkim czasie. Bezpieczeństwo takiej rozdzielnicy charakteryzuje się tym, że jednostka, która pracuje, jest w pozycji praca i załączona. Osoba niepowołana, która by podeszła do takiej kasety, nie jest w stanie w żaden sposób jakby wymontować tej kasety. Musi to być przeprowadzone w sposób bezpieczny. I teraz, jeżeli by było tak, że mamy kasetę jeszcze zewnętrznie przez kogoś zablokowaną, to nawet jeżeli ta niepowołana osoba wyłączy ten aparat, on nie wróci w pełni do pozycji wyłączonej, chociaż główne styki są wyłączone, ze względu na tą blokadę. I nadal, mimo wszystko, nie będzie w stanie operator wyciągnąć tej kasety. Należy zdjąć blokadę i wtedy wyłącznik wraca do pozycji wyłączonej i dopiero wtedy można przydusić przycisk i wyciągnąć kasetę do pozycji test. Również w pozycji test po załączeniu wyłącznika, teraz jeżeli zasililiśmy wszystkie obwody, możemy przeprowadzić różne testy elementów wykonawczych, napędu, styczników itd. Można zablokować tą pozycję, tak samo przy załączonym. Wtedy nie jesteśmy w stanie zmienić pozycji kasety. Zmieniamy pozycję do praca i jeżeli na przykład operator nie do końca do styków wsunie kasetę niepoprawnie, to nie będzie w stanie załączyć głównego wyłącznika. Dlatego to też jest bezpieczne, bo wymusza na operatorze, żeby na pewno docisnął kasetę i wtedy można załączyć wyłącznik. Rozdzielnice Zenergy oferują bardzo solidne drzwi frontowe. Mogą być w wersji przeszklonej, jest to szkło bezpieczne 8 mm. Same drzwi są bardzo sztywne i w wersji IP55 ten system oferuje, że nawet w pozycji kasety test, czyli wysuniętej do pozycji test, możemy zamknąć drzwi z powrotem i nadal mamy jakby poziom ochrony IP55. Charakterystyczne dla tej rozdzielnicy jest to, że kaseta w pozycji test jest równo z frontem ramy, a pozycja wysunięta jest bez limitu już, więc można wysuwać dowolnie, ale w momencie wysunięcia o grubość jakby kasety jest już ta pozycja test kompletnie rozłączona, jest to sygnalizowane przez zielony tutaj wskaźnik. Mechanizm kasety jest automatyczny. Po zwolnieniu blokady, przechodząc z pozycji praca do pozycji test, nastąpi ponowna blokada już automatycznie. I do pozycji wysunięty, to już jest pozycja bez limitu, wysuwamy kompletnie. W drugą stronę podobnie. Do pozycji, zanim wjedziemy w pozycję test, jest blokada, nadal jest to pozycja wysunięty. Musimy wcisnąć przycisk zwolnienia blokady. Automatycznie blokuje się to w pozycji test i ponownie trzeba wcisnąć przycisk blokady, żeby wjechać w pozycję praca. Prowadnice kaset są skonstruowane w formie dwóch prostych, suwliwych ceowników. Dzięki temu to rozwiązanie jest nieskomplikowane i trwałe. Do włożenia kasety chwytamy ją za wystające boczne odgięcia.
Część stała kasety od frontu posiada dwa zawiesia, które ułatwiają wstępne włożenie kasety w odpowiedniej pozycji. Po powieszeniu tyłu kasety za wystające z niej boczne odgięcia można bez trudu manewrować kasetą do góry i na dół, by w pierwszej kolejności z lewej strony kasety wpasować suwliwy ceownik części stałej. Po tym etapie kaseta gładko wsuwa się do pierwszej pozycji ustalonej. W systemie Zenergy MCC przedział kablowy z kaset może znajdować się po prawej stronie lub za kasetą. W przypadku opcji wyjścia z tyłu nadal niezbędny jest 150 mm przedział po prawej stronie kasety, czyli pole kasetowe 650/150. Suwliwe styki sterowania, w zależności od wielkości kasety, mogą pomieścić od 18 do 40 styków. Łączenie styków z pozycji kasety wysuniętej do pozycji test, jak i praca odbywa się automatycznie. Również pomiędzy pozycjami test i praca zostaje zachowana ciągłość obwodów. Styki sterowania umożliwiają podłączenie bezpośrednie dwóch przewodów 2,5 mm² oraz oznakowanie. Można dodatkowo zainstalować szynę TH35 i zwielokrotnić możliwość podłączenia. Główne złącza silnoprądowe do 125 A mogą również być wyprowadzone na złączki na szynie TH35. Powyżej tego prądu kable można podłączyć do specjalnych miedzianych transferów, zapewniających czwartą formę wygrodzenia, lub można podłączyć się bezpośrednio za styki odpływowe kasety. Miedziany most pionowy zasilający kasety od frontu znajduje się za żaluzją izolacyjną, zapewniając stopień ochrony IP20. Przy dostępie do rozdzielnicy od tyłu przedział ten jest osłonięty przeźroczystą płytą z poliwęglanu, zapewniając bieżący wgląd do stanu styków zasilania. Każda kaseta posiada możliwość rozkręcenia frontu, by nawet w pozycji praca była możliwość analizy pracy urządzeń wewnątrz kasety. Część stała kasety jest zbudowana w taki sposób, by istniała możliwość całkowitego jej rozkręcenia od frontu rozdzielnicy i wymiany lub modyfikacji. W części stałej, oprócz styków głównych i sterowania, znajdują się również miniaturowe wyłączniki krańcowe, sygnalizujące pozycję test lub praca. Główne styki kasety, tak zwane klamry, w razie potrzeby można w sposób bezpieczny, nawet przy pracującej rozdzielnicy, wymienić. Służy do tego specjalny chwytak, który obejmuje obudowę izolacyjną styku i umożliwia zwolnienie zatrzasku z obudowy. Żaluzja, znajdująca się za klamrą, zapewnia stopień ochrony IP20, chroniąc dłoń przed przypadkowym dotknięciem elementów pod napięciem. Konstrukcja klamry również chroni przed przypadkowym dotykiem dłonią. Włożenie nowego styku dokonuje się bez użycia narzędzi. Chwytając za obudowę, można wsunąć nowy styk przez żaluzję do mostu pionowego. Rozwiązanie połączeń kasety z mostem poprzez dwustronne klamry chroni most pionowy rozdzielnicy przed przetarciem lub wypaleniem. Przy pracach serwisowych, by uziemić odbiornik, używa się dedykowanych kaset uziemiających. Można je zablokować w pozycji praca i poprzez boczny otwór serwisowy przeprowadzić zacisk uziemiacza z toru ochronnego przedziału kablowego, podłączając go do trzpienia kulowego, uziemiając w ten sposób wszystkie tory odpływu. Nawet w rozdzielnicy o stopniu ochrony IP55, po zabezpieczeniu odpływu kasetą uziemiającą, można całość zamknąć drzwiami frontowymi. Polecam rozdzielnicę systemu Zenergy, który jest w pełni polskim produktem, oparty na komponentach wytworzonych w firmie Zenex.